Awˬ meh teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi caˇ leh na nyi hkawˇ laiˉ maˬ chi teˇ hkui gaˬ la leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ha hpu awˬ lawn, aˬ miˍ g'a ve, aˬ miˍ yuˬ ve, awˬ ha hpu biˇ ve, awˬ ha hpu g'a ve, maˇ heˆ k'o neˇ haiˬ maˇ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha g'aꞈ tawˆ ve g'aꞈ baˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi laiˉ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve. Yaꞈ nyi chi teˇ yanˇ ciˉ yuˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui na g'a cawˇ ve, neˇ g'aꞈ baˬ ve, neˇ g'aꞈ tawˆ ve k'oˆ ve na g'a cawˇ ve. Neˇ k'oˆ ve meh a shuˍ le. Neˇ k'oˆ ve hk'aw kaˬ lo laˬ ve, neˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e kanˉ te ve awˬ lawn chi kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve law. Awˬ yanˇ cawˬ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu leh, neˇ a shuˍ le, neˇ hk'aˬ hk'e kanˉ te ve chi hk'a dehꞈ na g'a tuˬ cuˇ caˇ gaˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve hk'aw lo neˇ k'oˆ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi htaˇ hpeuꞈ maˍ ve 12 ka naˉ 9, yawˇ lehˬ awˬ meh awˬ meh cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ te tuˬ te ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ aiˬ shoˍ ve vuiˬ lonˉ leh cawˇ shehˍ ma oˇ ve kaꞈ neˇ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh neˇ chi hk'aw kaˬ lo laˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve teˇ moˍ chi G'uiˬsha htaꞈ caˇ leh G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ te yaꞈ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ ve teˇ yanˇ leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ maˇ k'oˆ, htaꞈ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ G'uiˬsha kanˉ te ve htaꞈ te luˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve lehˬ neˇ yawˇ ve kanˉ yoˬ. Yoˇhanˬ 10 ka naˉ 10 k'oˆ ve, neˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ lehˬ beˬ yuˬ heˍ yuˬ leh te yuˬ ve shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw neˇ k'oˆ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi pa taw neˇ k'oˆ ve chi kanˉ te ve ca nyi k'o, ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ te leh chi beuꞈ hk'a gaˬ hk'a biˇ te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ leh shiˍ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Chi pa taw ngaˬ hui chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, na nyi hkawˇ laiˉ maˬ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ hui meh neˇ geh hpehꞈ a laˇ, neˇ chehˇ g'a laˇ, maˇ heˆ k'o neˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ g'a laˇ. Hteˇ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve k'o lehˬ, nyi ma awˬ suhˉ pa leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai k'o, neˇ chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ geh chehˇ maˇ g'a, chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ neˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh neˇ te ve awˬ hk'aˇ htaꞈ te k'o, neˇ chehˇ g'a puiˉ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh hpehꞈ chehˇ ve ca nyi leh, chi beuꞈ laiˉ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ le le bon lawˬ ve, teˇ pawˆ le le hpawnˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo neˇ g'aꞈ ve oˇ ve meh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hk'e te ve meh chaw yaˇ geh meh neˇ hk'awꞈ nyiˇ chi hkeh chehˇ leh, maˇ heˆ k'o teˇ pawˆ le le kaꞈ neˇ g'aꞈ cawˇ laˇ. Te te leh k'o, chaw Hkriꞈ yaˇ laiˉ moˍ hpehꞈ la chehˇ ve heuˆ jaˇ ve teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve chi beuꞈ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ le hpawnˬ daꞈ ve neˇ g'aꞈ ve teˇ te ve oˇ ve meh Liꞈ hpu hawˬ maˇ hawˬ laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, neˇ teˇ pawˆ g'aꞈ k'o lehˬ, maˇ chehˇ k'o lehˬ, g'aˇ hteꞈ daꞈ la cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi sheˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, teˇ sheˉ le le teˇ pawˆ le le kaꞈ neˇ g'aꞈ ve te leh, heuˆ jaˇ ve pawehˇ hpehꞈ la chehˇ ve neˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ hk'e le g'a k'ai chehˇ ve chi beuꞈ. Oˇ ve Liꞈ hpu kaꞈ maˇ hawˬ ve meh. Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, neˇ chaw yaˇ geh chehˇ leh neˇ g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh te luˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ ve hk'aw neˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ k'o, teˇ pawˆ teˇ neˇ chi maˇ chehˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi a sheˍ, yonˍ ve chaw laˇ teˇ pawˆ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ neˇ g'aꞈ chehˇ leh neˇ chehˇ ve teˇ te chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Liꞈ hpu maˇ heˆ mehˍ chi teˇ maˬ leh G'uiˬsha kanˉ te ve maˇ heˆ chi teˇ maˬ. Te te leh k'o, chaw chi teˇ pawˆ nyi k'o, neˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ leh, neˇ htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ heuˆ leh g'aˇ hteꞈ pawˇ chehˇ ve mehˍ, oˇ hk'e g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi laˇ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, neˇ g'aꞈ ve chi nyiˇ hk'aˇ awˬ hk'aˇ lonˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ lonˉ chi hk'aw lo shehˆ hk'aˇ hk'e le kaꞈ shuˍ jaˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ, yonˍ ve chaw neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ 10 ka naˉ 17, 20 maˇ k'oˆ, Maꞈhtehˍ 20 ka naˉ 10, 20 maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ, yonˍ ve chaw tcuh yaˇ hui neˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, neˇ htaꞈ g'aꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e le, bon kaꞈ lawꞈ tehꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ tcuh yaˇ hui kaꞈ neˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, neˇ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a jehˇ ve hk'aw lo neˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ g'a ve. Maꞈhtehˍ 17 ka naˉ 21 hk'aw k'oˆ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hui awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, neˇ htaꞈ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ caˉ kaꞈ g'a yehˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ ve le. Yonˍ yeˬ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a cawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leh neˇ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpaw e tuˬ maˇ heˆ ve hk'a dehꞈ k'oˆ, Yaˍkoˆ 4 ka naˉ 7 leh Eˇfeˇsuꞈ 6 ka naˉ 13 g'uˇ suhˍ nyi, G'uiˬsha ve laꞈ caˉ hk'a biˇ g'a yehˇ leh neˇ htaꞈ tawˍ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, yaꞈ nyi teˇ geh chehˇ ve hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve neˇ g'aꞈ ve chi a shuˍ le neˇ htaꞈ g'aꞈ g'a ve, leh neˇ htaꞈ g'aꞈ ve chi hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, neˇ htaꞈ g'aꞈ ve chi hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ ca nyi leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ k'o le, nyiˇ hk'aˇ lonˉ k'oˆ a le. Yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ neˇ htaꞈ g'aꞈ ve, chi lehˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpawˇ chehˇ ve chaw neˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ ve chi htaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ taw peuˬ teˇ taw. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ g'a k'awꞈ mawˬ chehˇ ve mehˆ laiˉ g'a na laˇ ve mehˆ, Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ htaꞈ yuˬ ve chaw ceh neˇ htaꞈ g'aꞈ g'a ve laˇ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ ca nyi k'o, oˇ hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ law mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw kaꞈ neˇ htaꞈ g'aꞈ g'a ve te hoꞈ te tawˆ ve g'a mawˬ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ k'oˆ nyi ngaˬ hui chaw hk'aw lo chehˇ ve chi lawˇ kiˍ yaˇ hui k'o, yawˇ hui kaꞈ cawˬ ve le ceh ศาสนา hpu hui kaꞈ, neˇ htaꞈ awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ caˉ daꞈ leh neˇ geh ve maˇ k'oˆ, neˇ g'aꞈ ve chi yawˇ hui kaꞈ te g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, nyiˇ hk'aˇ lonˉ g'a mawˬ ve teˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ maˇ k'oˆ, neˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ ve, nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh ceh pfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve chaw maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chaw chi teˇ moˍ kaꞈ neˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ ve te g'a ve mehˍ. Chi htaꞈ ca nyi k'o, yawˇ hui lehˬ hk'aˬ hk'e le, chi teˇ maˬ nyi k'o, shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ kaꞈ tawˆ la g'a ve, neˇ kaꞈ neˇ hk'aˇ neˇ g'aꞈ baˬ leh awˬ hiˆ awˬ ha yawˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ tuˬ, yawˇ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ tuˬ neˇ kaꞈ te maˍ laˇ guiˇ chehˇ ve hk'e le kaꞈ g'a mawˬ ve chi teˇ maˬ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, Maꞈhtehˍ suhˍ ka neˉ 23, 22, 23 awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ. Chaw chi teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ awˬ meh yehˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ awˬ meh yehˇ leh anˇ tuˬ te g'a ve, neˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ ve, laiˉ ceuˬ chaw naˬ g'a gu na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o chi hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ shiˍ ve la ve a. Teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh, Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, ngaˬ meh hk'aˬ hk'e te nawˬ maˇ g'a ponˬ laˇ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nyi a sheˍ, a shu yawˇ loˍ te ve chaw leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, Nawˬ meh cuˇ ve hk'aw lo ngaˬ neˇ g'aꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Anˇ tuˬ g'a te ve maˇ heˆ laˇ? Laiˉ ceuˬ te ve maˇ heˆ laˇ? Leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ ceˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ ca nyi k'o, nyi a taꞈ sheˍ, neˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, neˇ g'aꞈ paˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ceh neˇ g'aꞈ maˇ heˆ law mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ yonˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ kaꞈ neˇ g'aꞈ g'a ve law mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh, leh oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ hk'awꞈ kaˬ lo laˬ ve le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yawˇ maˇ g'a te law, yawˇ maˇ te oˇ hk'e neˇ g'aꞈ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi htaꞈ cawˬ k'awꞈ ca caꞈ nyi k'o, chaw chi teˇ moˍ chi G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ kaꞈ maˇ heˆ te, G'uiˬsha awˬ meh ceh pfuhˇ a leh neˇ g'aꞈ ve te ve, neˇ kaꞈ yawˇ hui te ve awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh, g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ te piˇ ve, biˇ la piˇ ve htaꞈ hk'a lehˬ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, chaw chi teˇ g'uiˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh yehˇ leh neˇ kaꞈ g'aꞈ g'a ve anˇ tuˬ kaꞈ te g'a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve maˇ heˆ law. Hk'aw hk'aw laˬ ve le kanˇ paˆ leh yawˇ te g'a ve chi neˇ teˇ yoˬ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ htaꞈ yuˬ ve chaw tcuh yaˇ hui neˇ g'aꞈ ve cawˬ ve Liꞈ hpu hk'a k'oˆ ve chi ngaˬ hui te cawˇ ve. Daꞈ maˇ nyiˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh yehˇ leh maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chi kaꞈ neˇ g'aꞈ g'a ve law ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ ve k'o, chi pa taw chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve ca nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a caꞈ nyi leh g'a shiˍ mehˍ. A shu le awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve, nyi a taꞈ sheˍ, chi beuꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh pfuhˇ leh neˇ g'aꞈ ve peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te tawˆ leh awˬ shiˍ awˬ nu k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ chi, na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hui chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'aw kaꞈ hpawnˬ daꞈ kaꞈ hpeꞈ ve neˇ g'aꞈ ve chi hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ chiˉ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ k'o kaꞈ neˇ k'awꞈ geh leh neˇ k'awꞈ chehˇ ve chi, G'uiˬsha geh laˬ ve ceˇ kaꞈ maˇ shuˍ yaˇ chaw chi teˇ g'uiˬ te ve. Leh yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'aw hk'e le ceˇ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi jaˇ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ nyi k'o, nyi a taꞈ sheˍ, neˇ g'aꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ htaꞈ yuˬ ve chaw tcuh yaˇ hui neˇ g'aꞈ ve Liꞈ hpu hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ kaꞈ neˇ g'aꞈ baˬ g'a chehˇ ve yaꞈ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh ceh yehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ hk'e le te yehˇ leh, neˇ g'aꞈ tawˆ g'a ve g'aˇ hteꞈ te g'a chehˇ ve chaw teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve law. Oˇ ve teˇ moˍ awˬ tehˬ awˬ na k'o, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ hui law mehˍ. Leh yawˇ htaꞈ ga piˇ leh yawˇ kanˇ paˆ g'aˇ hteꞈ yehˇ chehˇ ve ce, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve maˇ heˆ law. Maꞈhtehˍ suhˍ ka neˉ 22, 23 nyi k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, maˇ heˆ ve awˬ hoꞈ kanˇ paˆ hk'a biˇ yawˇ te ve yaw ve hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ te g'a piˇ leh, chaw yawˇ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ leh g'a mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, kanˇ paˆ te g'a ve chaw teˇ teˇ yonˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ k'oˆ leh kanˇ paˆ te g'a ve chaw, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ kaꞈ te g'a ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh chaˬ g'a tuˬ le chi awˬ lawn, ngaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ k'o, G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Neˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ le le neˇ g'aꞈ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpawnˬ daꞈ kaꞈ neˇ k'awꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ htaˆ k'awꞈ htaˆ te tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Oˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ k'o ponˬ leh teˇ pawˆ teˇ a shaꞈ kaꞈ kehˬ leh g'aˇ hteꞈ daꞈ la cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ neˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ geh leh neˇ g'aꞈ ve te leh neˇ pawehˇ hk'e le g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve oˇ ve teˇ maˬ maˇ hpehꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw laˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Oˇ ve teˇ maˬ ca nyi k'o, chi lehˬ neˇ kaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ heuˆ tuˬ, yawˇ ve te ve hk'e a loˍ hk'e g'aˇ hteꞈ te piˇ leh yawˇ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ tuˬ, oˇ teˇ maˬ te ve law. Chi pa taw cawˇ yaˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ laˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi teˇ shiˍ. Liꞈ hpu ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve chi, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ paˍ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Tcuhˉ kuiˬ shiˍ ve chi, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ awˬ hk'aˇ pa taw Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ shiˍ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ g'aw leh na leh, oˇ hk'aˇ suh k'ai leh henˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, 1 Yoˇhanˬ 4 k'oˆ ve, maˍ ve te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hoꞈ ha maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma, oˇ kaˬ lo k'o awˬ ha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a k'aw lawˉ teˇ g'aˇ teˇ g'a kaˇ g'a mawˬ leh taˇ yonˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ g'a chaˬ nyi ve. Teˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ yawˇ te chehˇ ve ce. Nyiˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la chehˇ laˇ. Shehˆ, daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ laiˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ heuˆ g'aˇ hteꞈ te ve, g'aˇ hteꞈ te ceuˇ caˬ paˆ k'ai ve, hk'aˆ paˆ k'ai ve, leh nyi ma uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ shiˍ maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaˬ leh na g'a shiˍ ve, G'uiˬsha chaw tehꞈ awˬ na k'o neˇ htaꞈ g'aꞈ ga ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ neˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ ve chaw htaꞈ yehˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ leh chaw yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ te chehˇ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve chi htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ nyi leh, ngaˬ hui huˉ yiˍ a veuˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve hk'aˇ suh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve a shaꞈ k'a ngaˬ yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh tiˉ k'ai, yawˇ a loˍ hk'aˇ suh k'ai. Oˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ ve hk'aˇ suh chehˇ k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la tuˬ yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ.